Azul fell-awen, mreḥba yis-wen ar tedwilt-iw d tadwilt n Sisi. Ass-agi, rziɣ-d ar ɣur-wen s yiwet n teqsiṭ neɣ tamacahut i warrac. Uqbel ad teslem i teqsiṭ-agi-inu, xedmet-d j'aime, u ddit-d yid-i s rraḥa-nwen ad teslem i teqsiṭ n wass-a. Taqsiṭ n yizem d umumed. Macahu, ṭṭlemcahu, ad tt-isɣezzef Rebbi amzun d asaru. Yella umumed yettɛici deg yiwen n wuruz n tzemmurt. Iɣersiwen merra ad ffɣen akk ad leɛben, ad ttneggizen akk, amumed yettewḥic. Yal ma iruḥ ad d-isig ad iwali tili-s, ad ixerri, ad yuɣal ar daxel uṭṭucni-as. Akken akken, yuɣal mi d-isakken ad as-sekfaren akk iɣersiwen. Wa s-issawal ay amaggaḍ, wa s-issawal d awḥac, d awḥac, ur yezmir ara ad d-yeffeɣ. Netta d ṣṣeḥ, iẓra iman-is d ṣṣeḥ. Tili-s yettagad-itt. Ass-nni iɛewwel ad d-yeffeɣ. Yeɛya deg imeslayen ukelli i lɣersiwen nniḍen mi ara s-sekfaren, ini-as ass-agi ad d-ffɣeɣ i yebɣun iḍru, wi bɣun ad yi-yečč, ad yi-yečč. Imi akkagi mačči daxel uṭṭuc-agi kan ara qqimeɣ. Ihi iɛedda yeffeɣ-d, yella yizem yeṭṭes. Iɣersiwen akk leɛben s leɛqel, ttewḥicen akk izem. Yeṭṭes, yeffeɣ-d umumed. Mi d-iffeɣ, iruḥ yuli s ufella uzagur n yizem. Iɣersiwen akk merra xerran. Ugaden amek akka amumed-nni yettewḥicen tili-s yuli s ufella n yizem. Amumed yeggul, ini-as ad kkseɣ d lxuf-agi i yiman-iw, neɣ wi bɣun ad yi-yečč, ad yi-yečč ula mumi-yi, imi ur ttiliw ttagadeɣ-tt. Ihi tikkelt, mi yewweḍ s aqerru-s, ileḥḥu akk s ufella uzagur-is, yewweḍ s aqerru-s, yuki-d yizem. Mi d-yuki, ihuǧǧ-it, isseɣli-t-id, ini-as, amek amumed yuli-d s ufella uqerru-w? Iɣersiwen akk merra tthaban-iyi, keččini ay amumed, tuliḍ s ufella uqerru-w, ini-as tura akka k-feẓẓeɣ. Inṭeq-d umumed, ini-as rǧu, a weddi ad ak-d-sfehmeɣ. Ini-as ttɛiciɣ am akken ur ttɛiciɣ ara. Ini-as zgiɣ daxel uṭṭuc, zgiɣ d awḥac, zgiɣ ttlaqaben-iyi akk iɣersiwen. Ass-agi nniɣ-as wellah ad ffɣeɣ ad ruḥeɣ ɣer yizem. Inṭeq-d yizem, ini-as dɣa ɣur-i ad d-tjerrbeḍ? Ini-as susem neɣ ad k-feẓẓeɣ. Amumed ad s-yettkemmil awal, ad s-yessefham, ad s-iqqar ttxil-k ur yi-tett ara, ahat tikkelt di ddunit ad iyi-tafeḍ. Dɣa yeḍsa yizem. Ini-as ha ha ha, ini-as nekk, keččini ay amumed ad k-afeɣ. Anda yafeɣ amumed yizem am nekk? Ini-as umumed ad k-qqareɣ tagi d ddunit, izmer yiwwas yiwwas ad iyi-tafeḍ. Inṭeq-d yizem, ini-as aha afeg fell-i, aha afeg fell-i uqbel ad k-feẓẓeɣ. Iɛedda umumed yuɣal s aṭṭuc-is, iɣersiwen akk merra ttmuqulen. Uɣalen ssawalen-as a sidi i umumed. Iɣersiwen rran-t d sidi umumed. Axaṭer walan-t yuli s ufella uqerru n yizem, ihḍer yid-s, yuɣal-d ur t-ičči, ur t-iwḥic. Ihi ass yiwet tikkelt, ay ileḥḥu yizem di lɣaba, ɛeddan iṣeggaden undin acangal. Mi undin acangal iṣeggaden-agi, iɛedda-d kan yizem, ɛelqen-t. Iṭṭef-it ucekkar, yeɛleq-it ar tzemmurt. Ur yezmir ara yizem amek ad d-issenser, ass-nni ad t-zlun. Iɛedda yesmuqul amek ara yexdem, iɣersiwen akk rewlen mi walan izem iɛelleq. Kul yiwen anda yerwel, ugaden iṣeggaden. Amumed iruḥ-d. Mi d-yufa akken izem, ini-as ur ttaggad, ur ttaggad, ur ttaggad, tura akka kan ad k-id-sellkeɣ. Izem mazal yeṭṭef deg wawal-is, amumed ad t-isellek. Iɛedda yuli kan ɣef lxiḍ-nni, yegzem-it-id s tuɣmas-is, igezzem, igezzem, yeɣli-d yizem ar lqaɛa, ifsi-yas, rewlen. Ini-as dayen, seg wass-a ur rziɣ ad t-ḥeqreɣ, nekk d izem, wagi d amumed, ur rziɣ ad t-ḥeqreɣ. Atan iwweḍ-d nnhar deg t-ufiɣ. Ini-as umumed acu i k-d-nniɣ, ur yi-tett ara, ahat tikkelt ad iyi-tafeḍ. Ini-as kečč ad teqqareḍ ur k-ttafeɣ ara. Ini-as ha-t-an tufiḍ-iyi. Inṭeq-d yizem, ini-as dayen, di ddunit ur ilaq ara win ay iḥeqren amecṭuḥ. D aṭuṭaḥ-nni ara k-iselken. Ncallah ad tt-tfehmem ay arrac. D tagi d taqsiṭ i wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad ken-id-teɛǧeb. Tanemmirt widak tidak d-iddan yid-i armi d tura, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Msawa ɛla xir.